par une nuit noire, privée de lune. Un cri à glacer le sang déchira le silence. Une plainte venue de l'au-delà qui brisa les ténèbres du manoir Blackwood et s'imprima à jamais dans mon âme. J'avais toujours été fasciné par le macabre, par les murmures de douleurs oubliées et les secrets enfouis sous les planchers grinçants. Le manoir Blackwood, abandonné depuis des décennies et enveloppé d'un épais manteau de superstition, m'appelait comme battu par le rythme d'un cœur maudit. Ce soir-là, sous un ciel vidé de toute lumière, je ne pus résister à son appel. Les grilles rouillées gémissaient en s'ouvrant comme accompagnées d'un chant funèbre. Le chemin, envahi par les ronces, serpentait entre des haies desséchées, chaque pas alourdi par un froid humide qui sentait le désespoir. Un frisson me parcourut l'échine, non pas à cause de la température, mais de la malveillance palpable suintant des vieilles pierres. À l'intérieur, le manoir était un labyrinthe de ruines et d'ombres. La poussière valsait dans les raies de lumière de ma lanterne vacillante, révélant les vestiges d'un faste rongé par le temps. Les portraits d'aïeuls au visage austère me toisaient, leurs yeux semblant suivre mes mouvements, m'accusant en silence, me suppliant. Le silence n'était pas vide, il grouillait de secrets, chaque craquement et soupir formant un verset de sorcellerie. Je m'enfonçai plus loin, obsédé par le besoin de percer le mystère. Dans la grande salle, l'air était saturé d'humidité moisie et d'une odeur métallique de pourriture. Là, sur une table de chêne vermoulu, reposait un journal aux pages jaunies. Il racontait le destin tragique d'une famille frappée par la folie, maudite pour avoir osé des rites interdits et des sacrifices sanglants. Une malédiction exigeant une offrande perpétuelle d'âme. Soudain, une bourrasque glaciale éteignit ma lanterne, m'aveuglant. Dans ce noir absolu, des pas feutrés s'approchèrent. Mon cœur battait à se rompre, chaque pulsation épousant l'angoisse qui m'étreignait. Je distinguai à peine une silhouette spectrale glissant entre les reliques du passé. Puis vinrent les chuchotements des voix plaintives psalmodiant une langue ancienne, évoquant trahison, horreur et vengeance éternelle. Une lueur tremblota soudain, révélant un visage spectral aux orbites creusées de rage. Son regard me transperça, glaçant mes os jusqu'à la moelle. Je reculai, pétrifié mais déterminé. Le manoir vibrait désormais, ses murs soufflant des lambeaux de vérité folle. Dans le sanctuaire secret, je découvris un cercle rituel gravé de symboles incompréhensibles. L'air empestait le sang séché et le remords. Les ombres se tordaient, habitées par les âmes damnées. Le froid mordait comme si le manoir expirait sa haleine maléfique. Les murmures devinrent hurlements. La pièce trembla. Je compris trop tard que la malédiction était vivante, avide de dévorer toute lumière. Je voulus fuir, mais le manoir résistait. Les murs hurlèrent, le sol se déroba, mon esprit vacilla au bord de l'abîme. Au paroxysme de la terreur, je serrai le journal contre moi, ultime talisman. L'héritage maudit de Blackwood se dévoilait. Certaines horreurs ne doivent jamais être réveillées. Car une fois libérées, elles ne se tairont plus. Dans un dernier cri mêlé au gémissement du manoir, je m'enfuis dans la nuit à jamais hanté par Blackwood et par cette vérité. Les démons éveillés ne rendent jamais leur proie.